Salut Ton! Jen, mi provas de nove. Kaj mi de nove estas je la komenco, kompreneble. Ĉi foje mi esperas ke mi ne havos tiom da problemoj pri pri la ludo, ĉar pasintfoje lastfoje ĝi ĉesis funkcii kelkajn fojojn, ŝajne. Tio plej parte estis mia propra eraro, do mi pensas ke mi povas eviti tion nun, sed ja estis enuiga. Okej, tiam mi prenas multe da damaĝo je la komenco, sed almenaŭ mi pardon, ankoraŭ estas tiu kranio. Almenaŭ la kelkajn virojn jam estas mortaj. Au. Okay, tio estas mal bona. Havi kaj tiujn kaj la sagojanetojn samtempe. Oh, mi perdis tiom da vivo, fakte. Okay. Nu, povas okazi, mi supozas. Kie estas vi? Ĝi forkuris. Okay, nu, mi supozas ke mi simple daŭrigu. Eble mi devus simple jam reŝargi la komencon de la levelo kaj simple reprovi nur la komencon ĝis mi faras ĝin sen perdi multe da vivo. Sed mi ne tre ŝatas tion. Ĉu ili batalas? Jes. Fakte mi volas ke tiu sagojaneto venku, jes. Bone. Nun la... Jes, restas kelkaj viroj. Bone. Okej. Kaj nun mi pensas ke mi povas... iom trankvile prizorgi ĉi tiujn, ĉar mi pensas ke ankaŭ ne restas sagojanetoj. Ja estis ankoraŭ viro je la alia flanko, almenaŭ unu, nu kelkaj, fek, estas kelkaj pli kiuj estas sur tiu platformeto, sed fek. Okej, de kie vi venis? Okej, nu, mi jam ne plu havas armaĵpoentojn, do mi povas preni tiun ŝildon. Nu, bone. Do mi faris... nu, mi korektis la tradukon... la tradukon de aliulo, kiu tradukis... de la angla al Esperanto, sed estis nur 500 vortoj kaj mi enspezis malmultege da mono de tio, sed almenaŭ se mi ricevos tiun monon, ĉar mi ankoraŭ ne ricevis, tio estus la unua fojo ke mi vere enspezis monon pro tio ke mi konas Esperanton. Do tio estas jam amuza. Hej, kiam mi estis trafata? Ĉu estis tiuj kugloj? Mi pensis ke tiuj ne povas trafi min de malantaŭe, se ili jam preterpasis min. Estas tiuj bluaj, jes, tiuj bluaj kugloj, kiuj resaltas de la muro, sed ne tiuj aliaj, ĉu? Nu, mi ne komprenas, sed... Nu... Okay. Tiuj diabloj estas ĝenaj. Kio okazis al tiu? Estas tro for. Ĉu li venos? Mi ne volas hazarde preni tiun.
senintence. La ludo estas iom laŭte, mi devis antaŭe fek mallaŭtigi la mallaŭtigi la volumon de fek de mia komputilo. Oh, ĉu iris tien? Fek, mi ne povas. Kiam mi ne povis moviĝi tiel? Nu, pli da malsukcesoj, mi supozas. Jam estis multaj, do ne tre gravas. Mi ne scias. Eble mi ne... mi pensas, ke post ĉi tiu levelo, ĉar mi ne volas ĉesi antaŭ fini ĉi tion, sed mi eble ne plu ludos ĉi tiun ludon dum iom da tempe. Mi ne volas ankoraŭ fini fari la aliajn levelarojn, sed dum momento mi ne plu volas. Mi kredas, ke ĉiam kiam mi ludas, mi iom malpli atentas la ludadon kaj iom malpli ĝuas ĝin. Eble mi simple ludis tro. Estas bonega ludo kaj mi volas fini ĝin, sed eble mi simple prenos iom faros iom paŭzon. Do jes, estas nur la viroj sur la platformo. Tio bonas. Tiu pli akrikulo provas ataki tiun viron, mi kredas. Ne plu, ĉar mi trafis ĝin. Ĝi ankoraŭ vivas. Finfine. Okej, do devas esti... oh ne, fek, ankoraŭ estas tiuj. Mi forgesis pri tiuj viroj. Do, ideo kiun mi havis pri ĉi tiu levelo estas logi tiujn minotaŭrojn al tiu loko malantaŭ tiu muro tie, kaj sub tiuj blokoj, kiuj supren kaj malsupreniras daŭre. Mi ne scias, ĉu tio vere eblas logi ilin tiel, sed se mi sukcesus, mi pensas, ke ili tuj mortus. Ĉu ne? Fakte mi ne scias, eble nur donas iun kvanton da damaĝo kaj povas esti, ke ili havas pli da vivo ol tio, sed verŝajne ja rapide mortigus tiujn post kelkaj trafoj eble. Bone. Jen kiom stulte mi ludas. Mi aŭdas ankoraŭ diablojn. Ĉu estas ĉi tie vi? Mi ne scias. Jebiajo. Ne, tiu ne estas la loko kun la... ne, mi ne volas tiun ankoraŭ. Ĉu? Ne, ankoraŭ ne. Ĉar ĝi donas al mi 200 armaĵpoentojn, kaj mi ankoraŭ havas kelkajn armaĵpoentojn, do mi malŝparus iom da tio. Mi bezonas ĉion, kion mi povas trovi, do mi devas atenti, ĉar jes, jen tie estas la ovaĉo, la kranio. Fek, bone, ne, tio ne bonas. Okej. Mi sukcesis eviti. Mi alproksimiĝu de la alia flanko, ĉar tie estas pli da spaco por moviĝi kaj eviti. Sed verŝajne ankaŭ estas ankoraŭ virinoj. Tio estas fakte eble malpli bona. Nu, venu. Ĉu mi jam mortigis ĉiujn? Mi pensas, ke certe devas esti ankoraŭ kromaj pliaj viroj. Jes, jen.
Ah, estas ancora movicio. Kaj tio estas la kranio. Mi vidis ĝin sen vere rigardi al ĝi. Mi ne ŝatas tiun bruon. Oh, tio estas eble jam la minotaŭroj. Ĉu? Tiu porca sono, yes, bene, ti mortis. Ancora resta stornare da me. Forcuru, sed... ti ha mortis. Mi ne povas preni tiu in cuglo, non mi usu ci tiu un armilon. Nu! Nur restas... Oh, yes, ancau... Alia ideo kiun mi devus eble provi estas tiun bombojn uzi, ĉar ili ja ankaŭ tiuj faras multege da damaĝo. La problemo estas ke ili preskaŭ ĉiam kiam mi provas uzi ilin, mi damaĝas min pli ol la malamikojn. Bone, tiu mortis. Sed nu, mi estas jam preskaŭ senespera pri ĉi tiu levelo, do mi devas provi kelkajn strangajn aferojn tiajn. Okej, tio ja iras bone. Estas iom tro alte nun. Ĉu vi mortis? Ne. Okej, oh, estas alia. Ĉu vi... mortu jam. Ups, okej, mi estas... mi ne scias, ĉu mi estas stulta aŭ simple aroga, aŭ io tia. Oh, mi ne ŝatas tiujn bruojn. Devas esti la minotaŭroj, ĉar mi ne bone konas tiujn sonojn. Ili estas timigaj.